sa gihapon ulikan mo sa iya mga likanan sa pagkatipan Ginoo sa iya Ginoo abot mo sa gihapon ang imong gugma kag kaluoy magpabilin Ginoo sa katihon gabay nga imong gahom kag Ginoo pagkabalaan Ginoo maghatag sa among kalipay kag ikaw Ginoo ang among kalagpanan gabay nga imong pagtipid kag gugma manin sa among sunod Bayay kami Ginoo sa mga daw nga pagpangabudlay kay mula ikaw lang minsan nga mahimo kundi ang tanan nga pag-usa nagtanim sa imo kundi salamat Ginoo sa sinong primayan san sa sining bata Ginoo ikaw makalikop sa imong gahom pagtagan mo sa Ginoo sing kusog kag ikaw mo sa Ginoo sa mga kadalagman bisan sa mga pagtian Ginoo kay ikaw nakakita ka nagkabalo sa among tangan ikaw kibalo sa mga salamat imong gugma nga nagatitig sa tiyak sa among pagkamsinalakon sa tiyak sa among pagkamakasala ang gugma nga kapadayon pagtipid sa among gani dapat naman ini Ginoo talupang doon kag dapat naman Ginoo ni kilalahon bago ikaw ang nagigugma sa amon salamat sining grasya nga among salukan karong gabay ikaw magpakabay sini kag mga kamot aman si ikaw magpakabaayo kag ikaw nga pagugana Ginoo sa namong kinahanglan kay ikaw nakakita sa duha nga among kinahanglan Itanan, binabalik namun salamat sa pagpugyan sa mga anak ni Kristo namun maluluwas. Amen. Yeah, kanta na ya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ngalan niya ako. Oh, kita. Kita. Bunti pa nga ka. Sige na. Bawal na mawata. Dali-dali yung pagkalakot ng tao. Picture. Open. Oh, putulin. Oh, may kanta dito lang ako. Birthday to you, Gam. Tapos. Yun na po. Na. Oy. Ano na mo? Hoy, mulai ko dala manginaw na kakit pa sa mga base. Ang bago naman, awaling Manginaw. Oh, mau to. Then, slice yung